IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nagtinag iti pagbaludan iti may sa ababay ang mga pagtagikwa iti may sa karinderya iti barangay Tunis Lawag City. Dahito ket kalpasan iti balagyan na siyang kat drug bypass operation iti nasa o lugar. Babayan iti biyang iti PNP Lawag. Basar ti report iti naila na pulisya ket nakumpiskar ken kuana ti dua cellphone may sa glass tutor. Kwarta ang nagserbi akas mark money ken inema sa shays iti may pagrup asyabu. Dito yan nagkedkeden na nagpa-interview ti suspect kem na amuan tayo. Anati liumanen isuna iti tawen 2017 iti panagikot manen iti droga. May naig iti daytoy ket sumangsango isuna iti kaso panagsalungasing ti RA 9165 when a Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatok, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.